Lakha Crazy Langpher constituency ke parlo Wolongkomaji Adarsa Rongpia Rong Amika Ronjit Rongpia Chor Sangpi Basanti Ingtipi Arta Ningkan Thongke Bratrok Alangli Arjiding Kluipen Saina sa keso kacholong lokajok Penangan keso pen Cicak Nanglo Labang so keso kedamtang Penangan ani pen keso kacholong lokajok Apiong akiso abang Badbo masonsi Nona bangki Abrena long anta Kile lokajok Amekta Cicak Cedet Amlo Alang litum labang so ke so kacipamiji apan Dipu Medical College and Hospital along anta cilang damlo bonta ke so abang ke khai pikajok nona bangke Guwahatian si refer deto lasi labang so ke so kacilang damji apan alang litum along tangka kavedet ajok taike rada kisung along kirab ver abang pu Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang apan si ke so kacilang damji apan kirab johanglo EMC CM Atumapan ni lihemasot amek avedet lapen apu amek lapute fara chibang umpen nilitum ningkan hini kisucelang data nilitum ko ani khida tabdelong li am tabi nalo nang litum kisucelang ke nilitum la medical college umpen la clinic di fula umpen mon mani litum pan lada Guwahati se referna piglo la sisu kisu kacelang kacip ondia pan avedera joy nisi ni la MEC CM atuma pan ni kerap kacohan lasi nili laan kisunglo lasi nili pan hem sorga celanya pan nili pan ta kisungi boy nang kerap nang citu dunte lasi anasi anama hil jumita du ikpo lapen alangli la CM sa tu CM sa ritame alang lita isi record lo kisu kiun ame kabe ari akeng katikop tu pananta alang li hitame kisungi boy ta rabdun olo la si nili hitame nili hemasora phan la so akisung ake boy nang nang rabdun ni tapusi nili kerap kachuhan Lapen kirap ke pajir dunji apan la screen along ke paklang pon account number 741901007789 IFSC code UTBI 0 RRBAGB along kahumri japan kachuningri pedokpon Wolongkomaji pen Welson Terang Karbianglong Live